Narakoranye ikiganiro na Famba, ndamubwira ati abakinyi b'ihuriro uryoherwa cyane muri ko murakinana ni bande? Yarambwiye aba benshi, ariko izina Komanda ntiyarishizemo. Komanda waramwemera Famba yuko yoba azi gukina? Amafaranga 300,000 Amisi ahemba Komanda aramushimisha Komanda? None wewe ayo mahera ushika udondagura uvuga, none muri contrat jewe noba mpembwa ubu sinya ko mu gihe Amisi ampaye amahera? Urabona ukuntu ushaje, ariko je ndacari bébé de meno, bébé de mila. Kabisa. Ego, amaguru nanashika hasi, sindanakura. Kandi uracakura. Ndarindiriye imvura, nubona ko ikira kuba niyagwaye nzokura. Uzocukura wowe umeze nk'igitegwa rero. Jewe narabatijwe, natanguriye muri Katolika, ndabatizwa nkiri umwana, ndasangira, ariko sinabwaraganire ca ndavuga ati agakiza karamfata, ndaba ndaja mu mazi menshi, naho banjanye mu Tanganyika banteruye gutya pembeni, ndabatizwa n'ukuri. Ariko gufata iki inzoga uri mu gakiza ntaco Komanda, ntuwinjiye muri vie privée yanje. Wewe kora ibyo ushaka. Ego, oya. Umviriza, iby'Imana tubihebere Imana, ibya brasserie tubirekere brasserie kipe. Wari capitaine? Jewe nakina kuri défense. Je na mu défenseur, si blague. Umunsi habaye umupira w'abastari n'abakomedi, je muzoma ahantu ha défense numéro 5, je nizo nkinako, kandi si blague rero, je ndakina umupira. Tuzogira match y'abakinyi. Ndakubita robi, kandi si blague. Ndakubita amajongre, ndakubita kandanda n'amacubu ngano yago nka wewe ukora uri muremure. Oya, je ndi mugufi nje mu gisirimba. Nzomutambira mu Kirundi, mu Kinyarwanda, kuko yangiriye neza, haleluya. Ibicu byumva rero. Ego. Yes, bakunzi bakoresha Umwanya Media, muri fresh. Ni Mr Tugesho, ni umunyarusaku, ni Suta Chawa. Ewa Komanda, uno munsi ye yanyemeje kabisa. Komanda, kuva ryari wambara amarori muta? Amarori n'ay'amaso. Banza uramukanya, anza usalimiane. Oya, Uramutse, je uramukanya. manjije kwishura ikibazo. Oya, umanza ukaramukanya, kuko jewe impamvu mba ndakunda kubajija ivyo, mba shaka ndabe Komanda eske arubaha abantu ko baramukurikirana. Ubanza ubaramutse, ubagwe mu nda nimba mu nda, nimba ubasoma ubasome, kandi mwe muri nyuma nimuveyo muzoba mukoze. Imana ibake, Imana ibahezagire cyane. Komanda, bite rero, umeze neza? Yameze bo, meze fresh ya, nongera nkaramutsa n'abariko barankurikirana aho muherereye, mwaramutse. Abari hanze y'igihugu mwiriwe canke mwaramutse. Majo. Ya mama Jo, yambu yambu iyo ego. Uwundi ninde? Abandi bose Oya. n'abadukurikira. Systeme, undi nyine systeme. Systeme hariyo Eric, hariyo ya ba Jonathan. Abakobwa basabye we ntibagufanaga Komanda? Je nibo basheri banje, nibo je nikundi. Yamwaka aribo mucoresha. Ucoresha abantu? Jewe jewe umfise k'umutima Ni wagucorera. Niwe ashobora kumbwira ati ujya mupita arakeneye agasabuni. Naje mu mwanya. Ujya mu peti canke ujya mugabo? Ego, bivana n'ukuntu jewe urashobora kuba unsumba, ariko nkagira amahera, ndavuga ati reka rya kadogo. Ka kadogo, Ya, bivanaho. Umva, nk'ubu nkakuwe jewe unyita dogo kwera unduta amahera. Hari umunsi ndaguhamagara dogo. Kuri dawe we petit sikumbwiraga. Je ndaguhamagara gasongo. Petit, petit. Ndaguhamagara gasongo. Komanda. Ya, nkaba ndabarakunda cyane aho muherereye Saudiya, nko gukoresha Umwanya Abashiri abivuze. banje, abashiri banje. Ewana, muze mumwibuka, kubera gukoresha Umwanya arabavugira sana. Ego. Komanda, neza neza turahuye, tuyage rero, tuyage. Bushize twarayaze, uragura indagara, ibintu bimeze neza cyane. Ndetse n'umugore wawe arazidusumira, araza mu kiganiro, ariko uno munsi turi kumwe na komanda wenyene. Komanda, ni kuki iyo ngoma ndakubaza ikibazo kiba makini cyane uca undaba? Oya, none ikibazo ugira umbaze? Ngira mbaze, ewa je ndakubona mu marori, rega ndakubona ingene undaba bitandukanye uruze bitugane. Komanda, uri fresh rero, akazi biragenda, umugabo wa film urabandanya neza cyane. Ya, niyo munsi nari muri tournage, umugore yari yamperekeje, turagenda, tuca no mu soko, ahitana utuntu, turataha. Aribungenze kandi umugore wa None ibyo onye ni ibanga ry'iwanje, si iry'iwawe, si iryo kandi si iryo ku Oya, ariko je umugore wanje yibungenze barabimenya. Ibyo ukuboko k'uburyo gukoze uko kubamfu nuko kabiri, ego wewe wewe nta na église usengamo. Komanda, Kuko ni mwesho ni y'abandi. Y'ababandi. Ariko wega niho kwimosha nk'ababandi ko ntivyo nakubera, komanda, kandi urafise ubuhanza, kora buhanza. None Ariko ntacyo bitwe, tuyage rero. Komanda, Mario igeze hehe? Iriko igenda gute? Iriko yakigwa gute Mario? Nari kigenda neza kandi kirakurikiranwa, kandi ibikorwa ni byiza n'ubu mu mwanya niyo Ukanidogerwa ngo Mario ngo isohotse ntugira partage, filme wakinye ntugira partage. Ni ubivuze, si je ndabivuze. Barabivuze abo musaze mukorana, urazi ko twakoranye ibiganiro nabo benshi. Nande, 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 nande? Oya, wewe uca umenya ababivuze. Ababivuze. Ngo nuho rusharinga. Ibyo ni ubivuze, si jewe Gustave ndabivuze mani. Gustave. Vuga ibyo wakuzanye canke. Komanda, uri mvukira yahe, komanda? Jewe ndimvukira yo ngaho mu Gasenyi, mu Gihosha, quartier Taba, kujya ETS Kamenge. Warabaye mu Gatumba? Ya, mu Gatumba narahabaye si. Niyo mwahungiye? Mu magume, nico vyumva. Ego. Intambara yo mu 72, komanda yari afise imyaka ingahe? Sinari bwabeho. Intambara yo mu 93, komanda yari afise imyaka ingahe? Ngira ngo sinzi ko nari mama yarakimbungeza, kuko je ndacyari umwana muto nyasa. Ayo magume yari yajyari yo kuja mu Gatumba gakomanda, tutabeshanye ko turabizi abantu bahunze za Kamenge, Kinama, bahunze baja mu za Gatumba, baja mu za Kongo, hari muri ya ntambara ya muri 1993. Komanda yari afite imyaka ingahe? Yaraseguye umusego, yarateruye imatera, arahunga na wene ca? None 2015 nuzi ibyabaye? 2015 nta ntambara yabaye ngo abantu bahunge. Oya. Mu Kamenge twari amahoro. Oya, nahungiye muri icyo gihe cya manifestation kuko Oya komanda, wenda kuzi mu Gatumba, je ndi muto Gustave, igihe Gustave yari ivumye cyane, Gustave kimwe cyajya abantu mu ruzi, uravyibuka kijya gihe nari umwana muto cyane. Komanda, wari ufite imyaka ingahe, komanda, muhungiye mu Gatumba? Uko sutwa cya gihe jewe nukuri urazi ko nari umwana mutonya. Wari ufite imyaka ingahe? Nari mfise imyaka nk'icenda uko. Nari mfise nk'imyaka 4, 5 gutyo. 4, 5. Wari ufite 4, 5 muri 1993. Komanda yari afite imyaka 5, bisigura neza yuko yoba yavutse muri 1980. Kombe komanda, urishimira imyaka yawe n'ukungene ungana n'ukungene ubaye? Ya, ndayishimiye kuko imyaka n'inyegezwa, urabona ukuntu ushaje, ariko je ndacyari bébé de meno, bébé de mila. Kabisa. Ego, amaguru nanashika hasi, sindanakura. Kandi uracakura. Ndarindiriye imvura, nubona ko ikira kuba, niyagwaye nzokura. Uzocukura wumeze nk'igitegwa rero. Ego. Komanda, ego, iye komanda, ndibagiye n'ivyo mbe twari tugeze he? Ciya dukura muri mood, yariko aradufotora ngaha, ciya dukura muri mood. Ahubwo ntiyariko arafotora, ariko kafata video. Ukamenga nujya mu kameramani. Ego, je nari nzi ngo ni kameramani yahindukiye, yagiye hariya. Ni hatari. Ikibazo nari nakubwiye rero, komanda, basi dutandukire basi mu bikorwa vya komanda. Komanda, abamuzi mu ihuriro neza neza, komanda amaze igihe kingana iki akina filime? Ja, je natanguye kuva kera nkina filime. Natanguye kwa DJ Pro mu Kanyosha kuva 2009, 10, 11, 12, twarureba imyaka Kuva yose. 2009. Niyo natanguye kushutinga kuri video nabo bita Negative Ching B, eka na Famba niyo yarari ico gihe, yego. Yego. Ati na Famba niyo yarari. Komanda, narakuranye ikiganiro na Famba, ndamubwira ati abakinyi b'ihuriro uryoherwa cyane muri ko murakinana ni bande? Yarambwiye aba benshi, ariko izina komanda ntiyarishizemo. Komanda waramwemera Famba yuko yoba azi gukina? Ya, ndamwemera sana. Ariko we ntakwemera? Iwe niwe, je ni jewe. We ni wewe. Nta birefu. Kuko Imana iremera abantu, ariko abantu ari abantu batemeye. Ego. Ariko irabemera bose. Irabemera kuko n'abasambanyi Imana irabemera. Iyo bitabemera ntibibaha umwuka wo kwespira, wo kuhemuka, bakaba bakiri izi saha, bakiri ino ngaho kw'iyi si y'Imana, ariko Imana ikabemera ivuga ati wanka wemera, wowe waremwe mu shusho yanje. Ego. Komanda yabatijwe ryari? Yabatijwe he? Jewe narabatijwe, natanguriye muri Katolika, ndabatizwa nkiri umwana, ndasangira, ariko sinabwaraganire, ca ndavuga ati agakiza karamfata, ndaba ndaja mu mazi menshi, naho banjanye mu Tanganyika banteruye gutya pembeni, ndabatizwa n'ukuri muri Eglise Dynamique Synagogue of All Nations hajya mu Gasekebuye. Ya, ndaba ndabona n'umuririmbyi muri Umva, Eglise. Umaze kubatizwa kabiri mu ncamake. Ya, nubwo nego, ariko ego sinobarira batisimu ya mbere esi sinayemeye gatonye kuko Abakatolika ntubemera rero? Ndabemera kuko Warahakanye batisimu baguhaye. None gasha bambatije nkiri umwana, ariko navuga ati none noba narakoze ico canya ico gihe, ariko nca ndavuga ati reka nce mu mazi menshi, numva umunyenga wo muri Yesu, kuko muri Gatolika bavuga Yezu. Yezu. Kandi muri Gatolika nta gisimba batamba. Ndavuga ati reka kwara nkunda umuziki, Nje mu gisirimba. Nzomutambira mu Kirundi, mu Kinyarwanda, kuko yangiriye neza, haleluya. Ibicu byumva rero. Ego. Wabatijwe kabiri kandi wagakiza uburakakiri ubu neza neza uri mu gakiza, canke ni système nyene? Ndemera umwami n'umukiza mu bugingo yapfuye akazuka, kuko ibyaha byakoresha umwanya na komanda Kabateri Gaposho ambasadere Mutamu. Uremera agakiza, ariko gufata iki inzoga uri mu gakiza ntaco bitwara? Ni ukuri inzoga zirabujijwe kandi ni Ni icaha. Naga no muri Katolika inzoga ntizemerewe. Muri Katolika? Ego. Twika kandi no mu Kunywa inzoga ni umutima w'umuntu, ariko nta munsi patiri agera avuga ati genda muturitse munwe, oya, sivyo. No muri Bibiliya canke mu bwuzure nta na hamwe byanditswe kunywa inzoga, ariko kunywa inzoga uca usanga akoresha umwanya yagiye kubatizwa yahora agafata, cyangwa ugasanga afise inyota, inyota y'amazi kanka, ariko agaca yinywera kandi akabaca. Kandi bikagenera. Komanda we dufata iki kuri we? Komanda mufata iki? Komanda ntuwinjiye muri vie privée yanje, wewe kora ibyo ushaka. Ego, oya. Umviriza, iby'Imana tubihebere Imana, ibya brasserie tubirekere brasserie, ibya koresha umwanya bikoresha umwanya, hama uja ku muriri. Komanda barafite abavyeyi bose none? Ja, ndafise mama, ego. Komanda amaze kuja ku maziko kangahe? None gashaho ushaka tuzoguherekeza ejo? Ntiyaragera komfa, ntiyaragera komfa. Ngira ko ntange costume bayimesura hakiri kare, uzogenda ejo. Oya. Okay. Umaze kuja kangahe nyene? Nturigera uja ku maziko? Ku maziko mpora nja guherekeza inshuti, abagenzi, nkakurya wokwitaba Imana nkaguherekeza. Yego, kandi costume ndazifise, nzozambara na Uzojayo ugiye guherekeza jewe? Na n'ubu unye kati abantu boko barapfa, ngira ngo Komanda, bamaze kubona ikiziga ca Nyamwema? Ikiziga? Bamaze kumva aho Nyamwema yapfuye? Mpora ndabumwa, narababona no mu mateleviziyo ati babatwaye. Oya, wewe uwo uwuzi nyene ukavuga ati Ego, ariho batwaye. Amaguru n'amaboko nari nzi kweri, yari n'umufanzi wanje, baramutwara ati ni iboro, yego. Ego komanda, nk'ubu dufate wewe ugiye ahantu usanze mu nzu bugaraniyeyo impumyi n'ikiragi. Nivyo biri bibi, ni babiri gusa bari muri iyo nzu. Komanda arahashitse, arabaravye, nyene impumyi ntimubonye, ikiragi ntacyo bivugana. Urumva amatara muri uyo mwanya aracitse, wewe siho wari wamaze kugenda. Wibaza ko ari nde yotangura kubwira uwundi ati burya nta matara ahari? Uwo tangura kubwira uwundi ko amatara yacitse. Ico kibazo cawe burya gaanye nawe urashaka kucibaza ukacishura. Oya, je ndakibaje komanda ko je ndazi inyishu. Ninde yotangura kubwira uwundi ko amatara yacitse hagati y'impumyi Nta n'umwe n'ikiragi? yoshobora kubwira ko amatara yacitse. Ego. Bisigwa ko bohirirwa bakaharara ntibamenye ko umunsi waheze. Ujya anye w'ikiragi arabona ariko ntavuga, ariko urya w'impumyi aravuga ariko we ntabona. Urumva nta n'umwe ashobora kuvugana. Ntiwiyumvira ko ikiragi coko impumyi yokora ko ikiragi ikamwereka ama insigne Impumyi yokora ku kiragi? Oya, n'ikiragi nicokora ko ku mpumyi ati imwereke ama insigne, ntibikunda kuko ico kintu ni Nagira négatif. Impumyi yokwereka ama insigne ikiragi? Ntibikunda ko itabona, nawe ufise ubwenge nk'impumyi. Ego komanda, impuzu yambara kenshi azigurira he, azigabaniriza he? Impuzu ndazigurira mu isoko, isoko ayo ariyo yose, naho botembereza nganda. Uja mu kurondera mu mpuzu z'abana canke mu mpuzu z'abakuze? None kumbaza ico kibazo, hari amahera ufise ungurira impuzu? Oya, ndashaka kumenya nk'ubu noja mu isoko kurondera impuzu nshatse kumuzanira komanda cadeau, nkamenya ati ndazirondere mu bana canke mu z'abakuze. Wewe ni ukuri kw'Imana kandi si blague, iyi ni ingumyi, ni ingumyi jewe ndabivuge byose. Bivuge vyume vyume, sinaoga. Reka ndakubikira iba wewe nta n'ifana ndigeranwa iwawe. Uri si? Imana yo mw'ijuru. Si? Wallahi bilahi, cyambu c'Abaswahili. Igenda kuvumbuye kuri kontinere, nta ga système nagusiga. Yo bana isi nijoro ya Isaka na Yakobo, karujya mutipe w'umugenzi wawe yambwiye ati ewana bakupe koka mbili. Je namubwiye asante sana. Wewe reka tuvyihoze kuko nokumenera amabanga nka patiri agiye iyo umukiristo agiye kwirega canke kwa pasiteri. No kumenera amabanga. Ego komanda, bihora bishika abantu bakaguhanura ati uraja muri gym, urazogira sport, unonora imitsi. Ubishitse bakabikubwira, uhora uca ubishura ngo iki? Rega muri gym ni siporo, ugorora imitsi n'amaraso agatuma atera neza. Komanda wewe imitsi yiwe imeze gute? Imitsi yiwanje ni fresh. Irakora neza? Je ni n'umujidoka. Uri umujidoka? Yego, vraiment, si blague. Uri no mu footballeur kandi? Je narakinye umupira ku Mushasha mu Gatumba. Wari umudefense, ndavyibuka, wari Nari umudefense. mfise équipe. Wari captain? Jewe nakina kuri défense. Je nari umudefenseur, si blague. Umunsi habaye umupira w'abasitari n'abakomedi, je muzoma ahantu ha défense nimero 5. Je nizo nkinako kandi si blague, rero je ndakina umupira. Tuzogira match y'abakinyi. Ndakubita robi kandi si blague. Ndakubita amajongre, ndakubita kandanda n'amacubu ngano yago nka wewe ko ruri muremure. Oya, je ndi mugufi. Ozo si blague nuko ata mupira uhari, je nari kukwereka abantu rero bakaca babona no muri abo bana nuko ata n'umwe afise umupira nakwereka. Ego komanda, neza na neza komanda ariko aragaragara muri filme, novuga neza yuko irikira bica bigacika kandi imeze neza cyane. Ndavuga neza yuko oya yamugisha. Yego. Umukeba. Hari n'izindi. Ndetse komanda akunze kuronka amadiri menshi yo kuja mu ndirimbo z'abarimvyi bagiye batandukanye. Komanda bamugomwera iki? Ico bangomwera, baba babona muri rya clip ijya misitari baba baririmbye bija bikenewemo ko no bamwo uwo mwanya kubamwo. Bikavana ko ndabaryohera ibintu. Umwe abonye clip imwe nakozemwo neza, nawe akaca asohora indirimbo ishaka yokenerwamo komanda. None ko batakuhamagara korosha umwanya? Oya, je noca ndavyica. Na n'aba followers ufise bagukurikira, akora bafise wakigaba. Kimya kimya ndabafise. Ego, komanda, inyuma ya filme ikindi kintu ashira imbere ni giki? Ikindi kintu ushira imbere nagakiza, ikindi kintu ushira imbere ya n'urukundo, ikindi kintu ushira imbere ndakunda kurya, kuko inda niyo ya mbere. Ikindi kintu ushira imbere, ndakunda kuba niturije ahantu hamwe gusa, nka kumwe aho usanga kuri kontineri. Wiposhije uri ku gasoda. Ego, ku gasitro ni abindi ne, ego. Ego, komanda, umugore wawe umukundira iki? Umugore wanje ico namukundira ni umugore mwiza, asa nk'akamaramasenge, ni umugore mwiza anyubaha, ni umugore mwiza umvuze nabi akakumva ntuba ntari hafi, mufatana no mu zosi ya. Wewe wibaza yuko akwemerera iki? Icyo anyemerera ni rwa rukundo namusaba akaruma, ego. Nicyo akwemerera. Komanda, Amisi umufata nk'iki? Amisi ndamufata nka CEO wa Ihuriro TV, ya ndamufata nka ro big boss basi wa Ihuriro TV, yego. Amafaranga 300,000 Amisi ahemba komanda aramushimisha komanda? None wewe ayo mahera ushika udondagura uvuga, none muri kontra jewe no bamwembwa ubu sinya ko mu gihe Amisi ampaye amahera. Ariko ndi umunyarusaku. Nta rusaku rw'Ihuriro, umenye inzu utari bubemwo uyivamwo kare. Ariko ayo mafaranga jewe nzi nkakoresha umwanya, kuko niwe yayanyibwiriye ati ni 300,000 niyo ndamuhemba komanda. Sha, usanga mwemba na beni canke nkakorera ubusa nka morona ya kera. Amisi ni kihe kintu uzomwibukira ko igihe mutazoba mukiri kumwe? Ya Amisi ico nzokoma ndamwibukira ko nuko yama yambaye hafi, akamantura, akamba hafi nk'umuvyeyi nyene, akamba hafi anyereka inzira zo kubaho, ya ahubwo ahari yubahwe. Ahari yubahwe. Umukinyi atera akajagari cyane mu Ihuriro TV nini? Nta mukinyi atera akajagari, kuko kuba uri umukomediye, niyo mpano yawe ubu ufise. Nta muntu ate akajagari, urazi signification y'akajagari? Umuntu abashwana muri umwanya wose, ugasanga ariko arareklama ati oh nta gasabuni iki, nta muntu atera akajagari mu Ihuriro, sinzi nko kurikoresha umwanya. Ego, nta muntu atera akajagari mu Ihuriro. Komanda, ni kihe kintu ahanini iyo uri kuri media nk'ibiganiro nk'ibi, uzi neza yuko bikurikiranwa n'abantu benshi cyane, abantu benshi cyane, benshi kandi biramba, bimara igihe kirekire cyane, ni kihe kintu uba ushaka n'ubuhe butumwa uba ushaka gushikiriza abantu mu gihe nubwo hawuca imyaka 100 cyangwa 1000 bazobara ikiganiro cya komanda yakoze batahure, baronke mu inyigisho? Kihe kintu komanda akunze kwiyubara cyane ashikiriza bariko baramukurikirana? Ya, ico ndababwira gusa canke ico noshikiriza nuko gusa iyo bariko barakurikirana ibikorwa vyanje canke byakoresha umwanya, ya baba bibuka kugira subscribe, share, commentaire, batagira jalousie. Ati ngiye kwanza komanda, wimbe wewe wagerukiye mu kangahe kwishuri? Jewe je ndafise aka A2 electromechanique. Wahereje hembe? Wahereje? CPP. CPP he? Kanyosha. Kanyosha. Mais komanda yarize n'agafaransa. Komanda peut-être ashobora kuba akazi gato gato. Komanda, nshaka uhereze message nk'umugore wawe canke abakinyi ba b'Ihuriro TV mu gifaransa gato nyene, juste tumve neza ko komanda atize ataha nka babandi. Umviriza, ico kiganiro tuzokikore uwundi munsi kuko Urakwefye ga komanda. Oya, sinkwefye. Tuko tutanga Nanjye ikiganiro. rero ndi umunyarusaku, kandi je iyo mbonye faiblesse y'umuntu ndayikandamiza. Komanda, bwira message gato y'umugore wawe canke abakinyi ba Ihuriro TV musanzwe mukorana mu gifaransa, just nubwo yoba umunota umwe gusa. Bumve gusa komanda ubutumwa bahereje, kuko benshi barazi igifaransa. Ma chérie Commandine, I love you, je t'aime, ibintu nk'ibyo ndagushiriye aho ushaka muri comment. Umunota n'amasegonda 5 ayo. Oya we tu. Tugeze ku masegonda 5, he tubandanye. Umviriza, tubandanye, wewe koresha umwanya gusa. Reka basi je ndakuyaga, ndakubaza ikintu mu gifaransa. Komanda, comment va la journée? La journée, c'est bon ça. Komanda, mu gusozera, komanda afite abana bangahe? Ku batamuzi, komanda afite abana bangahe? Ah, komanda kwa tamuzi afise umwana umwe. Yitwa ngwiki? Afite imyaka ingahe? Yitwa Mizero Gustave, ni jewe jenyene kuko naje ndi umwana. Ego. Ah, bisigura yuko atakibondo uraronka, komanda. Komanda afite aba ex bangahe? Aba ex biwanje ntibarenga batatu. Ego. Ni batatu gusa? Mm. Aba ex n'uyu muri kumwe, niyi mwahebana azoba ari umu ex nawe ni? Oya, niturota. Maze guhebana na babiri. Babiri baguhebeye ikiga, komanda? Mwapfuye iki? Ah, ah, bamwe na bibavanye n'umuryango, ati ukundana n'ujya muntu areba n'akadage ka boke ya ubundi. Ujya muntu Nabo afise umutwe nk'ibombe. Abandi nabo ye mutuzaniye igitandara, urumva umukobwa aca mebuko nyene. Ego, bica bigenda uko. Bica bigenda uko. Ego, komanda yaberewe aba yambaye gute? Aba yambaye ibiki? Kuba mberewe, n'ubu ndaberewe, kuko umuntu abihigwa ari gusa, ariko wambaye ububerewe. Nabo abakobwa bambara impenereza baba baberewe? Barya kuri bo ni baba bababerewe. Aho sinoca uruhande. Ego. Komanda, mu urubanza nako. Urubanza wari wihenze. Mu gusozera, komanda, urubatse urugo, nshaka umbwire, hari ikibazo nkunze kwibaza akenshi: urugo rusambugwa n'iki? Abakobwa benshi, abagore benshi ugiye kubabaza bakubwira ngo ah, ariko usanga abagabo ngo usanga atari en forme, atari bien. Abagabo nabo ukaza wumva ngo abagore nyene usanga ari système. Komanda, wowe niki kintu yobivuga ko nk'ivyo bintu, mu gihe nawe asanzwe yubatse urugo rwiwe? Urugo rwiza canke iki ni ukwizerana mu rugo. Icya kabiri ni ukwemerana cyane, sibyo? Kuko umugore mwezeranye agusabye phone ukayimwima muwo mwanya, ego, muwo mwanya mwizeranye ukamuha phone akayijamwo, ababona ati uyu muntu jewe nta n'amakinga. Ariko ba bandi, cyangwa ugasanga umugabo avuye yahuye n'ibibazo, agahita ashwana cyangwa akimana ration umugore cyangwa iki, bivana rero nuko nyene ico vyumva nawe. Bivana na système. Ego, komanda, ndagushimire cyane. Ni ukuri ndabashimiye cyane ku mwanya mumpaye no ku mwanya mwataye. Oya, tu ntitwawutaye, twawukoresheje neza. Okay. Ndagushimiye cyane kuko ukora ibikora inka. Inka, voilà. Je ndagukunda cyane mu bajournaliste hamwe. Oya, mw'uwo mwanya je turi kumwe ndagukunda cyane. Ah, muri kumwe n'uwundi nawe mukunda cyane. Ego, bivana kuko ari abantu benshi ba ego bagara sana, ugaca usanga ati ah, iki n'iki, wewe kandi ubazana neza. Ego cyane, kandi urakoze. Nukuri n'ubusazi bwawe je ndanabukunda, kuko wowe urasara, ndabizi ko waturutse kwa Rujani. Oya, sinatorotse, ahubwo sinamaze imiti. Wamaze imiti. Sinamaze imiti. Uranwa umubirizi rero. Umubirizi. Kugira ubwenge busubire normal, ariko Busubire normal. sinogwanura umubirizi ubwo mukonyere. Ngumukonye. Yego. Komanda, asante sana. Bakunzi bakoresha mu media, ndabakunda cyane. Reka nizere neza ko igano cyabashimishije, ndetse n'ibibazo namubajije mu ndibaza neza mwari mubifise namwe. Ariko uwo bafise ikibazo cyo kubaza komanda, acandike muri commentaire, nzomurondera. Komanda, ubu tubana muri quartier imwe. None Ubu tuba muri quartier imwe, komanda. Nzokuvumbura bihagije kabisa, utajya uranshorera ndagutepetesha. Mu gitondo nzoba nagushikiriye, saa sita nzoba nakutureba, nijoro ugishonagara bibi nzoba ariho ndi. Ego. Nzoba ndavyumva natani tumwe bajirani hapa. Aho ni kiba kuko Wivye inkoko canke imbata, no mu Gatunguru hari imbata nyinshi. Wivye imbata bayiguteruye ku mutwe ca ndagufotora ce ndugikate wa mukomanda wacu. Komanda, asante sana, bye bye, bye bye. Behind camera yari Pax Alaba, bye bye, bye bye.